Karibu naende mwanchu mulgereria nubana kulireteira mega ya mangana majani gotwara gosose gikaro kya bene tuguchukwanira amangana yoborai ime ye county ya Nairobi na baigo no ni siko ya Nairobi tukukwanira gongo rwa Busi amo na Nyamira nigotorenere Cyprian Orina Nyamwamu oyore omwatu bogeti boborai na baigo obwene ime gongo rwa Africa rero ntuchikumanya amange ntuchikukwanira ananenkigenderete gokorekana ime iyo county ya Nairobi county bogeti kwikaba nto chimilioni 5 Chinuguta Isato, mheshimiwa. Biamono sana Dan. Karibu me studio. Biamono kege. Nabo ote omulgereria. Ego. Na oria kumukwantu magendera guchimutu. Biamono aseli bageri gariogo tegererana na gosemania na mono igoro ya mangana governance. Buna Dani atebire tali Nairobi yoka lakini Kenya ngima na seito Busi mono. Na injengo inagokorega asiane tali Kenya oka lakini asechi country 16 chi Africa igo na abere no mogoko bugu kumia goika abono magoroba egere tonyare gosemania samangana ya governance bia mono mwanchu mulgereria igo togochi igo chaka kigima kurwa ensemejega omweshimiwa Cyprian ama tukama kaigo murebwense musike William Samoei Ruto na chora kusigete kigo chikugeria mangana iyo okonyara kweneria bali basete amaginabo meya sabasaba amo no omutienyi uri osita omwaka uri oyeta nabo igo mwako yanara tukanya togosiria abantu abange sana Faith Odhiambo ochori rukoba buna omokonyi ibo ese ekiami ese committee eyo ine obwene bo mwanya bantu ngukira nubole ine committee eyo ine nyara kuba kegwikarania obwene bwabo conversation ne chikara korekana osentirero yo bwasiokwa korengana nga Faith Odhiambo obereka gotena sana na bakenya matukabwanguiga nabo igo ari omurai wekembekeri kya LSK ngakiukwandira korengana bunaye no mwati bugeti omuntu bobwene b'abanyabantu mero wangu rwa Africa so biamono sana president yorosirie jopo gose committee ya arosirie egere bajigokorera compensation bakana magima yani baruchi besa goakana amagima y'abantu bari bakwete gochakira 2017 n'ekikura kya 2017 nonyorete kyalinge chimbe amanda manabeire gochakira 2023-24 no mwaka oyo iga abantu bakurema abange sana president yekera yarosirie committee yeyiga yogochigokorera abantu goakana amagima igere gento kyobo soko sana gekogera framework yeye igebuga tobore mobonene sana asa mangana human rights ntubugate a process ikorukwanga transitional justice framework no amangana compensation akwenda akwanerwa egere tu akorete a Truth, Justice and Reconciliation Commission ya Kenya igo yabwatete kuru 1963 paka echisegi chiri chiabete post election violence chia 2007-2008 igo togatara Kenya ngima kuboringa historical injustices inchirichi chitakire korigererwa kuru 2008 egere tu akorete Truth, Justice and Reconciliation Commission a report ili ekaba ready ekaewo musike Uhuru Kenyatta 2013 kor 2013 report yinjana koba implemented pakarero emyaka ya 12 korwa umusike Uhuru aiwere a Truth, Justice and Reconciliation Commission bono mo President Ruto obugo irie kor 2017 na ando ligere iria a very narrow section ngatwa kane bali bakwete ase amangana ya chikura na siasa maandamano n'ebintu nebyo igonto itakoteba enayira nigendekyo so that kere ngocho koiraneria abantu barorenga nkingo kwana as a Truth, Justice and Reconciliation framework chibesa chigwakanwa abantu nchirikurwa serikali igo chikorwa ase bali baiteta abantu gekogera oise kutumia taxes wakana abantu baitirwe ne serikali nande gekogendera goita abantu abange gekogera nemanyete nga
ning'ita abantu chibesa chikurusiwa ni chia bari baitirwe nandi tubairanirige kra taxes ni chiaitu aba baitire nabo bakwa guchibesa chiabo gwetera taxes ige framework ige bwata magos ama mocha manene nandi ige flawed ige bwata obore mo bonene tetakiri chibesa charusiwe kiganje gie serikali waka n'abantu baitirwe chibesa chikurusiwa ase baria baitita abantu buna bono litwaro bande chisegia 2008 2007 bari baitita abantu nakobang'anyia emigondo yabo chinyomba chiabo chibengi chiabo njiro chichigo siekwa chibesa charusi wororo chiakana bariba naryo abantu batachigwitu kuchibosio omweshimiwa ogwatebire igoro oyogwakanwa committee ya choriru totebe ngwakanu bale bakaniru bono tigatwirane ensemo yobwene bakanirwo bali abatsitia magimabo justice ngochiere korekana utategeyo gwakanu chibesa nero yugwakwanire nga chibesa njibone tukurwa serikali nigo chibone tekurwa ase chief family chiri chigokoraki chiri chasetia magimabo ine banyore ko bagwakanwa rende justice ya ikiranire osokera na pi gekogera egente gitangania serikali yatakire gokora noko totebyanga mbantu kibaitata abantu kwanyugule egera abasikali aba gusa abantu aba baitata abantu mbara ubatakire kubwatwa litangani barairwe chera einere group justice egere emechiri abantu baitetwe abantu babo bakwete bamanyenga nimwoiteta abana baitu nimwoiteta abasacha baitu nimwoitete abana baita abanyaruka naba muragekera nunyote bawo bepipendo bago yitwa Kisumu umwana naro itetuga Mathare no umwana umwisike umugusi umwana mokesano olenge umwana mokolenge primary school na ria chakire school so ekero gotebanga nga oiro muchioria obepipendo endo ruiso sinichi milioni tindamanya irenga babacha kurwa igo turatutebinga ning'obangete abantu bande goitwa korengana naye umweshimiwa na baigo omwadvocate wa mangana y'oburayi yense ya Kenya na baigo Kongo ru Africa ine ninkegwete kwente kokerekana elindo bwende botoke ese familia ya Albert Ojwang ninkegwete kwente kokerekana elindo bwende botoke ese familia ya Alex Masai na mwana wa Baby Pendo very good ene riswali kwa bori bono kuya ige act of parliament yaring korento gekera e committee yetebu ati act of parliament ekinege ntege chorre ne president ego yankorento act of parliament e commission yero siwe litangani erara establishing imwitita abantu abayiga abasikali bari bonsi pipa bwate Albert Ojwang for example kurusoba aria bakamorenta bakamoitira Nairobi ngenjubune iyo bonsi pipa likwe amarieta abamanyekane babwatu babutu chigasi chiabo bairwe chera nandi chibesa chirusigwe ase biganja byabo nari abasikali bataje goita abantu gukibosyo again is very important as a truth justice as a transitional justice framework gekera tutakole tibo torosi committee yetu mie taxes chetu gwaka na bono igo ntorachi gotenenia nandi justice tratoka na baguchibosyo gaiga nduri guchigotenenia abantu goita abantu bande igo na bonko tebanga inchen onye na nyora mamlaka igo nkukorigiri bibago bigoite egere ndusi chibesa exchequer ngwakanere korengana naye from timanye tidan otrambuli swalinde no igwete gendo ngukwana inko igwete kabisa bune framework yegere ebunegete gesarigete togo itabantu orosie committee aye kwabengi involved kwaso goita abantu orosie committee otumie chibese cheito igo twakana igo ogatebanga committee erosirite gwente kobagasi tetakiri koboro egento kyo a commission etakiri gokora egasi yega igekuruku Kenya National Commission on Human Rights kwanyugule it established ne constitution yenyene article 59 ningo bwente konyerosia committee umure bwense commission noere umure bwense mata kochore committee tukungera igata keire cabinet igoyata ke cross act of parliament to implement a commission yerosie fund a commission noere tayari under the constitution igo ntuata kire cross committee ende nande igo tuata kire ko empower a commission yeriero siri ne constitution
under Article 59 iguru ku KNCHR, Kenya National Commission on Human Rights. Commission, yeah. Nero yate kiri koewe act under parliament we fund. Ekere yakorire investigation abantu bakoreta amamocho bonsi babwatirwe bayirukichera basibirwe na rito gwansa gwaka n'abantu gutumia kibesa cyarusiwe ase biganja byabo. Cyprian igo muraigwense wente gochora committee tatabwenereti tatakiri keria korete igokire isiko ya constitution ya Kenya. Mwanchu mugereria agoteba ngo muraigwense tabante kwirege tambukero ukiogochora committee ime yense ya Kenya iyo chikulireria koranga obwene bwabaria banyote ko bagusira magimabo gusichinka cyabo nkonyora kire chikonyora obwene bwabo ine nabo tolikera ujumbe go chimesturiete se namba yawe regabwe se screen yao rindo tebe aye okwira kwa onkuru kyoko committee mwete go chorwa sibwente go chorwa na ine onye baria basetie abancho babo bago chikonyora bakonyora chibesa chiri ingo chibari konyora ose ingo chibari konyora obwene wende gwetani ko go chibesa chiria omwishimwa Cyprian asama tukabwango iga abantu ri bakwegerera obwene bomanya abantu menyense ya Kenya tubaborere ntubwata Maria tabana Boniface Mwangi ntubwate omusubati agada kurwense ya Buganda atuire babere ko abagwochererwa bose bagokorwa ebitambukire bibekero bakonyora ko baguchikwegerera obwene bomanya abantu asegete aduire amo na Boniface Mwangi bagatambuka gucyense ya Tanzania bakanyara ko bakorwa ebintu biri kwa biroche sembeo kerana mense ya Kenya ama tukabanga Boniface Mwangi na bege tubyara na kubekirwa mamocho oyo obokurumi ine wa terrorism ine serikali igeko tema gokiria bali bakugero bwene bomanya bantu kera aye negati yabo yabano serikali yero robono ikubwate sigwa no musikira ila Odinga ne kiama gya ODM igo yarorekanire gego chiko yani ya kiriri ige erengete na kolega kiro omonto gukwana obomaene igo bakomurigeria buna bagochikomo nyamazisha na komo dhulumu egere ntobase gutwara abakenya bakuburia obohene ikine gikegenderete bono iga namarieta ayikwaruri chi example cy'abasani bane igo baregire egere ntobase koyuguma kanyonde mbategiti koyuguma kanyonde bwenche gukwana obomaene uyubono gaho chikobo mobisa none chi gavana kwarorire chi gavana chiri chi kuburia obomaene igo bakorengwa kyabanga babekira amamocho basibe bakirie kwaigule ikine kikegenderete ime ya Kenya bono iga na yarekandenga mwabere ko baba mo kumyukibwa sana ane serikali ne ndochenga mwangeire kuira amagoro make igo mwangeire kubwatikara gusigo mwangeire kuira amagoro make senge serikali eko bagi kubwatia kirasi ntoraira amagoro make ekina kyote kere komanyanga ekere kwa igura abantu bako igotole igendo yikuru ku strategic retreat igotole strategic retreat kekagerekero omuntu agocha kurwaria go kumurigeri kwa manyanga igo nkomotigaete egere manye komoronga kurumaya ikine kitogendrete okora bono igo tubwate tactical na strategic retreat ntorakira na hande ntoraira magoro make igo tole ase egepindi kirie guru kwanga half time otherwise agenda yaito yobokene na haki asaba Kenya bonsi igo tokaje genderi pakomwe yeba gutikana nayo omuske Cyprian Orina Nyamwamu twento kwanere me studio to mwancho mugirere oyuere omwati bagati ibwa amangana yoborai nabo igo bwene bwa munyabantu imenyarwa ngo rwa Afrika tari Kenya yo kakolende kinse chinde chinyinge imengo rwa Afrika omorogoba orero tocho kwana amangana mange kurende siboniga Cyprian nganchiri tutambuke mbaka imeye county ya Nairobi litukuri igoro ngwa kwanete amona barike amangana majya naro chiko kwana amangana mange sana igoro oya chibesa gusobora ibwe county ya Nairobi kwa omochati umuraibwense nabwo ko omochia umuraibwe kiama kiregia ODM musike Raila Amolo Odinga ngwatebetenga chibesa gete ni bogete erengo 140 billion cyabere ko bachigo sira ku resa allocation ye budget timeti gose umudirector nanya rekoba kago chese clip ekilinde omwancho umugireria anya rekoba kago kenyora tumanya gukwanira engani yo sowe kranu ne ibintu ebyo gukwana igo obyarenge ebye ekemaene. The national government's overreach and sabotage, together of the governors, are the other factors. The greed and incompetence of some of the MCAs cannot be overlooked. The disaster the current Sakaja-led Nairobi County government has become is evidence of what is wrong
with county governments. No service delivery, garbage and dirt are overflowing on our streets and our estates. Drainages are clogged with rubbish. All is a disturbing symptom of lack of leadership at the helm of the Nairobi County government, even with the hefty rates and taxes that they collect. What has shocked the nation is that when the MCAs of Nairobi heard the cries of the people and they decided that enough is enough and the time for Sakaja to go is now, President Ruto and the Right Honorable Raila have activated their powers of corruption and they used these powers to stop Sakaja's impeachment. I hope you have underlined the powers they have activated, the powers of corruption, not any of the powers that the Constitution has given to them. Are considering themselves as the parties. Party organs have not been called to make decisions around what happens with accountability at county level and at national level. But you will hear decisions. ODM imesema hivi, UDA imesema hivi, but that is only William Kipchirchir Arap Ruto and Raila Amolo Odinga, or son of Odinga. Those are the two men who decide. Mwancho mugereria ine nkwana yelitkolie goro ya Cyprien Nyamwamuka okwanamo na abarikia mangana maya asomo bugani yo mweme mochi o Nairobi ritkuya rero tuanyorere ko batoko bane twikaranstega iga ntayete abanyara ko baka kwenekia engane eju atebe nga ine engane neke maene Cyprien watebanga umuraibwense amo umuraibwense William Ruto amo no muraibwe kama kirigia ODM egenteke bakora gyokotanga abMCA be county ya Nairobi kuroko marusi habisi mugabara Johnson Sakaja no obokurumi igose high rate of corruption in community se egetambokere kyo kigara igobara gukonya tu mugabana gotarusi bobisi inga yi corruption igoswera gabu migati inki bako mutangera tarusi bobisi county teyo kwarorire Raila gose omo President Ruto bakomnyoka bakane ngataru governor tarusi wobis no nyenkerichu Meru Embu chi county chia inkolre impeachment yaba governor babo igochiri nyinge sana ime ya Kenya nkuwa na korora county none yemwe president ge issue statement gusikurangaria aba MCA gusiraila ga kurangaria aba MCA nga murusi mugabana oyobis Nairobi yoka na kiki kubururinga abamba manyite constitution inga ne igete powers wokiase MCAs ba Nairobi mbaro babugate gasia legislation representation na oversight aba MCA inere gasia abo aba MCA ba ligere irisakaja for 3 years babugate evidence ya corruption yogokumia echinde evidence yende nintutwa ba kwa nyugula bono evidence yende nintutwa aba MCA bono banyorenga omugabana oyorobisi igaro moibi bwokumi namba ibere service delivery ya gure pi abantu bameda Nairobi mbamanyete buna Nairobi ere in a very bad state nyagita alicheto moryogo tayo ebintu byachagete ECD bikorokunga nga dishi na county igere yobo kurumi chibesa chiko ibukurwa sabana chiko ibukurwa sabarwaire chiko ibukurwa se abana bagosoma chisukuru garbage teliko ba collected inking endreta goteo nga ase chi county chonsipi Nairobi president ya Kenya no muskira ila Odinga banyorenga kuikabatenenie omugabana tarusi wobisi inki bataganyirite senate kekera senate nero ebuate responsibility yo kurigerie ntaba MCA bakorenda igo oteto tigankore aba MCA go bako impeach egabana baruo ba morenta ase senate nere kurigerie evidence nga ne yobo maene go siteri yabo maene igo ntegete gotebanga the only reason yagerete omo president no muskira ila Odinga
bagatenenia okurusi obisi kwa Sakaja muna mang'ana tumanyete ng'a chibesa chikoibukurwe county ya Nairobi igo chigosangwa ne byame bibibere kia UDA na ODM na mona barai babo ekine kikiagerete bakatenenia wa MCA mbakore gasi yabo yege katiba Cyprian igo tutakotabanga abasani bo muraibense mbaliko nara bakurusi wabisi na bali bakurusi wabisi igo barema menche yo muraibense exactly ekine kigente keroro kwaro remeru kwaro lyo mang'ana abete kericho ase mwangaza kitarenge ase kiama kimuraibense tarenge kiama kia president taji tagaswara ime ya UDA ime ya yokwera independent nkwaro jenga igabete saved marakabere yes of course impeachment yakore tunkabere ya gatatu na eracha kurusio onye nkwaro oji ekine ginta etagote binga onye to uchikogendia governance yense kuika tutige chi institution chigokora oversight buna senate na county assemblies chikore mirimo yabo egento party leaders bagochira ime ne president mono gocha gotenenia chi institution chirosine constitution inji kore mirimo yabo ehine rutokuruka executive overreach enere kuruku sabotage egere to tigeriogi lyabanyene county liweke gekera abantu ba Nairobi mbaro bakoreranga oborai bwe county bwasarekire obuibi bwabera bonene kwamba oligoro yechibesa chibesa chiatumikire for the last 3 years kurusakaja chitobisi egero to kuchibeka amo igo chire more than 161 billion lakini egero to kurigeria egento kia korire njiri waka na contractors njiri waka na suppliers nga nemeshahara yoka chi wakana emeshahara eyo kwama kanyoranga emeshahara ne emengetera hakanu abakoli mirimo go bagomete county ya Nairobi ige collect its own resource ige kurukunga own source revenue ere more than 22 billion bamenye kanyora kurwa se national government more than 24 billion chibese chigero kujibeka myake 3 kwama kanyoranga kende ngiyo chia korire omo auditor general tebirenga ta kunyara go trace egento chibese chia korete ama deni aro rakurukwa pending bills igare more than 118 billion chibesa na chichiaringe egento kia abamsi bate kumurutse exactly omoske Johnson Sakaja yes. omweshimiwa Cyprian abamsi nigo bara gotebanga chibasari nigo chitumegete bobe na bayigo bara gotebanga allocation ye chifanji chigo chikokora magendero as chi county ne chiward ime ye county ya Nairobi njirigo ikororo njirigo ika osenigo chigo tumika sencherebe korende asege ikaro kegia kya abamsi oyo omurai obwense William Ruto amo no murai bwe kama kirigia ODM nigo Sakaja tebetenga omwaka 2022-2023 nigo atumigete 1 billion wose asichigwadi agateba ensemo omwaka 2023-2024 agatumaka 645 million aso mwaka 2022-2023 yani 2023-2025 omo controller we budget Margaret Nyakango tabetoka baka komwa chibesa akorwa ase ya county yekigancha agie chibesa ayu namangana ayechibasa rigo cha chiskuru Timaiti ine 2022-2023 chibese chi 1 billion inchi atumegete korengana nayo 2023-2024 chibese chi 645 million inchi atumegete na niki yakogera omo control budget yo omwaka ose budget ya 2025-2024 atabetoka agakomwa eniweyo so tiangena neliga chi reason aba MCA baligete chigo chiko impeach Sakaja ko jiri chinke sana in fact mbaragenda ase the main issue yobukurumi bole Nairobi County Government ejukira asama ngana kare kuruku pending bills so ekero kuboli gore 1 billion ejirichia World Development Fund na 650 million ekine a drop in the ocean in fact ntoransa gukwanira amangana asichibesa chikoibwa mono ase abantu bagwaka nubuna lawyers kwarora lawyers bawakwa no 12 billion omo auditor general kama kuboringa lawyers yabangas kiba korete ya 12 billion chibesa ukoiba we chibesa kole Nairobi County Government dan muna tutabuga dichinsa tora eresere na ndege kera ntogenda to commission a fraud examination
ne fraud audit igokoro konene chibese chiga MCA simbabwate evidence nganji kore timere muchi atakere gokora tikango na chiregabwe Cyprian anye babwate evidence niki gyakore kanaga tiga igamega yo kumerana ano omuraibwe kama kirigya ODM no na manyete gento kyagere ona acha kango gotebinga county teyo asomugaba nana kurwanererwa ataraika senate bono korengana naye nje bono libo ngo kubori korengana naye ninge kugera abemsi bagachenchia birengere aba MC go bakiretiwe okiri bwancheraki chibesa baetwe ntomanyete chibesa baetwe lakini abantu babarahangireti bakamagukikoya guchibesa abo baro monene bwense no monene obu ODM nimbaro bari beneficiaries yaba nene mon yobo kurumi bole Nairobi County Government onye baetu chibesa libo rinde liwe sokia kurugega Cyprian ine aba MC abu igo indaja bare kolera gusina abakenya abare kolera onye nama ene bati kumubusi wabisi imbare kunya bukwego bese chibaire anene ake nkobwate liboli go aba MC abu abategete na barobe gukende na kibare kolera gusin amaene igo bare wesoke ene kwera magendero ase chiward statement ya ito ya igoro gatware ngufungamano twatete nga twamochirie president twamochirie umosike Raila Odinga ore party leader ya ODM statement yite batayabanga aba MCA ba Nairobi igo batakire ko irwanka bonds egendo twarangiriti twatete nga county government ya Nairobi ngimete kire ko ba dissolved ebe suspended yons tokorobo cholyo boya kekara MCA simbaro batakire ko gendanga kekogera inki gekogera bago chaka impeachment process bamenya kurangiri bakiriwa igo mbali independent igo bali part of obuibe bogendrete Nairobi na kitwata everything dissolve yons kero kende ekere under article 192 yeka na botora sako Antonio ara jinsi chukera na gabu recommendation yetu ne hearing dissolve yons buna tu achita makweni tokasangiri signature igo takire ko dissolve omugaba nagendenka no mo deputy aba MCA bonse bagendenka egera abantu ba Nairobi bachore aba MCA no mugabana oranyare kura na go deliver services ime ya Nairobi na handa tumie chibesa buya bunachitakire gutumeka kero kende mwaraire umuruwerio obwo okoira chisebu na gwatete gitukuri goro rinde ko barusi obisi abatenani bali county gati ababe MCA amo no mugabana county amo no mukonyoye ine ninki ngetambukero getekebwente koirwa wose ninki kebwente kokorwa irinde county government ebe dissolved circumstances under which it dissolved igo tobwate chi step unya chinane step yentanga ni noko rosie petition eitwa chakira ku prepare tomanye kurworo tusangire signatures at least 10% of registered voters bali me ya Nairobi we have about 2.4 million 10% yawe iminute 240,000 signatures. Tuwezi kuchisangelia from all the 17 constituencies and 85 wards. Toiki 240,000 signatures. Igo togo chira se president ne petition tomote binga suspend a county government ya Nairobi yonsi executive na legislature. Aso krosie commission. President taliko suspend county government igakora arosia commission commission yeli chiligereri evidence to bugate erwororo eligereri chi signature echi IBC aligereri emanya kurwore recommending korengana ne petition yeyeiga mbuya county government yebe suspended in the case ya Makueni commission ili arenge inse yo musike Mohamed Nyaoga tima itusuno yinyorete iwa ya recommended county government teba suspended lakini intwe tutagete barigireri commission ya rosi guyo korigireri evidence egera bamanyenga ntubugate evidence isaine etakire county government yeye both the MCAs ne governor babe suspended bonds barusi wobis for 90 days egere tukore uchaguzi enya yogo chora ba MCA no mugavana baranyare go deliver services ejina ji step unye omwanchu mugereria igotobwata chi constituency 12 nabego chiwodi emerongo 5 na 3 na 7 ime eye county ya Nairobi ine
omweshimiwa nabo igo omwadvocate ibwa mang'ana yoboraya mono bwene bw'amanyabantu emergency ya Kenya mono rwa Africa Cyprian olina nachikonyara gokusanya chise ye chonsi yeri gwikarania emiroberi yaye yokorera county government ya Nairobi yabere resolved ayonsi igawo chikotebya na gutumanya mega yukiri mutume koma koleto masagos kankora na tore togendera gukwanira amange egati yabo oburayi bwa devolved government ine ngwekana nabole buna omo Kenya abete kagotebwa inga igobo koreta oburayi kurware igwikamiye binyoro byeito Thomas Kale Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi Aye tata suka, aye baba suka, aye gase iton suka. Ouru Superstores Eye neduka mabongia Eduka wetani eduka Ekoni bintoru wanchaka kuchakira Ebyobwaga chibuna Amabati yechigeji Obutambe nechirangi ao ayukwerorera na wechorera se showroom yeito chichuma emisumari chirangi chitangi chamache no kwana togokora ngurukwe marire ebitunge tyoboleme buna chimbusuro noboyo ase chindagira ekeniki yagetagoisirwa ngondi fra maguta yichingene omochere esukari echumbi nebintu binde binge byeduka tako na guchamachama na gutabataba gokena analia kulijeduka sura gure byonsi inse yekiramekemo asediguririnse ikaseduka ya Uru Superstores asomu Chobosongo ebara ya Hospital Road amagacho Auru Complex ange na Credit Bank Oyonkeni Ouru omayene Uru Superstores Limited Kisii. Karibu nyumbani awaminto. Samange akisimie namba 0111161500. Kusetome email info@ourusuperstores.com. Boigongo toka turashinchira chekerero buna X, Facebook na Instagram. Ouru Superstores, karibu nyumbani. Somo Kenya Uru Superstores onyo levinte. Enyegetani robotamero chinga kichoborere. Kolende talikire nyegetani erabo botamero asogoko bokali ubya wekerengo kisheguro otatiga Akasims Hospital. Nigo tubwata abanyagetari bomanyi boisaine bakurwalia marwire ao asokolenga net machine ichekerero obokore bwito nubwichinsemero ngebere nainye nkubara tole nkwakatura x-ray nkugwani tura maiso amaino amauga no mogongo ngokonya turabangena koibora na kurobeli uruiboro ngokora tole ultrasound ntubwate ICU HDU NICU ntubwate pediatric services ntubwate gynecologist ngokora tole physiotherapy na pharmacy yeto nigichire amariogo ngutumia tole insurance au buna SHA AON Britam naboigo Trident nigo tugotoka nsemo ya magina toligirenetie negete seni kyabanya nyimbo kya magina asamange akesimi 0707289342 kose tome email kasimshospital@gmail.com. Urwase abanyagitari baito bare qualified karibuni. Kasims Hospital, we treat, God heals.
Ye Nensoko TV. Oboroso bw'umugusi. Karibu na ndo mwanchu mulgeri biketeseni igetoki abene Nensoko TV kugwakera ngambia muno sokendera gutegerera igeteseni na gusonja geseni kyao kyabene igia Nensoko TV una nagote titini chegweka una igonde nere Cyprian Orina nyamwamu oyoro mwatubagati boborai na baigo oboene ebwa amwanya banto ime yerogongo rwa Afrika amo nense ya Kenya twagendere kukonera mange nende gotochi kukonera amange Cyprian getotoraenda isomo tumoko ngokwanira twarenge amangana aye county government ya Nairobi neganga yao iyo kuligia tisei ibyo gochya korana ki inga ya tuguterware abarayibe county government Nairobi batuguterware ine abantu bali bakwigera ubege obwene omunyabantu twakonda ba benefits mwangi kerabata makremero beriabo ime yorogongorwa Nairobi gosime yorogongorwa Kenya nekisemo aho nigo konyara bagotumirwa abantu bali bakobocherania na gosalia emero beriao mbone kyobwate inga no chikonyara gotara tinsemo buna madare kibra tinsemo chimna kawangware ochikonyara inga gwekiraniri SEA bira gwochererwa n'abasayeri batumiru anene korwa tinsemo chiriye chirabe chikwamereria eganga yo kwira TCA echo bono liswali kwa buri ligi yagekogera twamanyire buna botambe baria bakokora egento eserikali egopinga gose getariko gokia serikali igo bago dhulumiwa nande ba miroberi yawe yasalika bono etari program ya nenje buyeka etwara city ekiombe togoroka Okoa Nairobi Okoa Nairobi ne kiombe kibwata abantu ba Nairobi kuruchi sector ange isano na ibere religious sector ibali kanisa ntobugate civil society organizations ntobugate youth movement aba Gen Z ntobugate social justice centers ntobugate chi students movement igo gente tindio ko ekora buno monto yom igo togo kore kiombe ekegima bune movement igo kire constituency ntobugate committee go chigotenenera ogosangili which signature igo taringa no monto yo mo gokora ngo gosento bwate erumwe ya mo kwanda gosieka egero o disrupt program iyo namba ibere omo senator Nairobi omo sikesifu na Edwin igo to mobegete gatigati yo moroberi oyo gekera nere senate egasi to gokora ne yo mo senator egasi to gokora ne yo mo senator Nairobi ne role in charge ya oversight igo goikatwa nko malenta ange egere atokonye gwetera Nairobi nabwate oversight or infrastructure yaye yeji constituency sifuna nabwate abantu bakomukorera oversight abu toji gokora nabro gasi ange egere tukure egasiga political parties injirororo kitari kiankirane kiwan banjira batebete nga a point to aro siriyoko dissolve county government ya Nairobi is the correct decision. Igo ngoje go to abare support. Churches will support us na abantu banda abange. Igo talige ntukyo monto yomo togo chigokora. Nairobi nene na ndete go korua na monto omo. Igo tutagete solidarity y'abantu abange. Na ritora nyare gwikirania chisigine chechi nago te 250,000 igoro no kwigena inga ngochi goro ikirania mirobere ino yo kresene icho ichi asinya ba MCA aba MCA mbasinyiri aba MCA go baye gukibesa bagatiga kurwanirira abantu ba Nairobi mbasinyiri kuri signatures they only needed the number of signatures they needed. They already had the signatures. Lakini mbajitumiete. Waka kolengereria ibuna bono twarigereirie. The reason to dissolve county government. Igo bategete kuimukiriogi egera barangiri kuba gukibesa. Igo mbari kurwana obwene bwa. Mbari kurwanira bomanya. Kekera onye ndriba enge determined go konya Nairobi. Nkibange guchira ko Raila banko mobori ngaki ingitogoja go committee. We are an independent organ of the constitution.
igo korange oba imogitirio giri iga lyokogosera sakaja egera barangirigwe bakirigwe Cyprian kero rebe government ya chete igokora igasi county government nigo chiabonente gutumika gwikyo bokoreri ange eno omo Kenya kurugari wese national government guturumbuka gwika rinde omo Kenya uyu anyare obokoreri ibwa bene ne osokorera kwao obokoreri ibwa omo Kenya imeye county government kusomo Kenya uriyo gwakikura rinde ochoro mu MC ochoro mu governor ochoro mu senator batarengo mega ya government banyore koba abawikirana bobokoreri obugose obokoreri banyore koba bogwikirana inse ese county government tigankwa nege songo manye goje kigusi igonda itagotenga the promise of devolution has been aborted. A promise ya devolution igo yarenge marakabere county governments chive the center of growth and service delivery growth terahaba growth ni meaning economy ya yechi county ebo kabokiwe ever developed ebi wanda vive developed abana bali kwemeremo abasaye bali kwemeremo health sector ebo okay service ibono intagete kukwanira growth na economy igo tu ategete chi county government chive the center for growth igo nagote biringa economy igo yatekere ko bokiwa yagachwe in each county government. Number 2, service delivery ever transformed. Healthcare, education, housing nebinto binde. Igasa county government. Igonta ito debina county governments chia fairly ribobe asa mangana yogo ikirania the promise of devolution year chapter 11 year constitution. Nyendi nango yebekera magisi. Igona ngotenga devolution county governments kuruchira osigwa the only work ba kora whatever they have been able to do igonda basiko babekera 30%. Omwana obwa the 30% oyu wagweta matemu gekera si the 50% na erogotenga bondo gwaetire kende class gegocha 30% igere very poor performance. Wikira bono iga devolved government na county governments chia korire bobe onda babekire 30%. Ebon nkorenga twakwanda mange igoro ye county government kwabire ego kwegerera amangana akorekana ase county government ya Nairobi ase myake emenge bono ine no bwatega ngende onsi kutatega kwegerera obwene abwe county government ya Nairobi yobora ego chime county yeyo. Very good. Bono likuwa boli buya gekagera twabeire tokoba tuwake lyogi kurwisiko lakini ntoligotegererwa that is why abantu ba Nairobi na akorire na brawegasi for the last 24 years baikeranite gochakira 2023 2024 bagateabanga twarosire kokora activism kurwisiko bono gotogeta gitobe gavana ayo monyene egero ikiranie o deliver the promise buna professor Kivutha Kibwana abakanya nse ko banyoria nga ekero tuwa enkorosie constitution no na arenga na professor Kivutha Kibwana ekero tuwa begete Kibwana gavana ya Makueni igakorete gasi yo gukumia why because balia twarosite constitution nindu twamanyete ngi twatakere gukora abantu aba baswaire ruguru yo buibi onde tayore ngororekera tukurigie constitution onde tayore ngororekera tukorosi devolution so igo ko muntu egari agendie atamanyite bune gari iye ko gendiwa oruoroswa wanza koiba maguta wanza gutagora chi spare part chi egari gekogera banta aba bairwe buna Nairobi iga kuru Kidero kuru Sonko wono Sakajo oyo banta abambale ngorore tukurigie constitution obu ibi barenge moino chinsemo whatever na kiekyo abantu ba Nairobi bamboleirie ntene nobo gabana so that tworokie Kenya Africa ne world yengima
nga ningi tu atagete devolution yakore Cyprian ukero kwara gukwana itukuri goro ngwa kwanete amangana a corruption garbage correction ngwa kwanete amangana debts ekio chietaniti ekerengo imeyo account ya Nairobi nabego kwanda petrol ucha saba ni chiriba chorete abarai ine twarore abarai bagocha tokara Evans Kidero agacha agasira tokara Mike Sonko agacha na mega Mike Sonko tokara mwanajeshi geta agachorwa agotenerera oborai bwe county ya Nairobi tokara muswati geta agachorwa kurugabwe tugachokanyora Johnson Sakaja abuna omo governor abwe county ya Nairobi bagotebanga aje ninki gusanyara gukora bintebyo orocha buchigabane Johnson chiachire chiasinyiru ene buna bagotebanga okobe governor Nairobi no mochakano bogokwa kwege siasa kwa muntu igonte gotebanga abantu abo bakwanwa buna baberi rororo ngai baruwete umanyete goika tuboringa umuntu uyu ngai yarwenge ngai yaruseti kwagacha kobe governor gekera onyetari umuntu obeire asamangana governance bunanje bon twakora mangana governance ase miaka 27 kurutwaringa student leadership twakora mangana civil society twarwanirire paka twakire committee maximum prison ya toikirie twarentire constitution. We've delivered the constitution itself. Twamenye go deliver devolution egas na akorire for the last 14 years ni yogo konya county governments kurumandera paka West Pokot Nairobi Kisii Nyamira Boeta I have been there go train na go build the capacity y'abantu baito egere tunyare go konya devolution igonte dukwene liga baria tuaringa asamanga na governance egere toko ebulibaga we deliver bari bataringa asamanga na governance egere bako egwa governance igo bago fail completely gekogera igo ko baegento batamanyite buna gitakire gokorwa inche egas na akorire kuruna arwete university governance yoka na bere ngoba igogotebanga ko iyenere gasi manyite buna gokorwa igona bore ikranie emeroberi eria bereke gosira imeye county Nairobi taringa nabonda baise goikerania eyinera gochigoikerania gekera we need to rekindle hope ya kule Kenya. Cyprian bantu mbege netinga omuntu naroro raje Kenya aboke Kenya ekonyeke esengencho oye chingaki Cyprian omugusi ingati ijia ebesa kubiri bwato mugaro monene sana number 5 imeye county ya Nairobi ine omugusi na bwatelibaga ariyo kubwachikora cyobora ibwense ekerotoroche Dr. Ogose Professor Matiang'i esokiri naboigo oyorenge omo judge David Maraga ine ngakesokora ko ekine kinga kicho mugusi ikora kinga kicho mugusi ikora chaikire mono eganga ya onere mega ya Fred Matiang'i gose egere magaga ya Maraga tiangwiranerie ese kwamborire eka na banyora nkukwanande nabantu kinsa mu kyonsibere igo na batenga mu basa kwanza koramana gekogera bantu bisa kubande mbali koramana kiro umuntu yagotebunga tarira abantu baito Kenya ngima egere ngayo koreto ngakyo manyete nga Fred Ominto na chawe we ticket ya opposition ntomanyeti so tiga koramonde bwensi inchengo kwanande ne chikambi kyonsibe ya Fred Dr. Matiang'i ne ya Chief Justice Emeritus Maraga nande njengo batebinga tiga koramana na gochecherania bagerekera bakuriyo obo presidency Raila Norengo mbari koramana abande bagwikaririye ikira magoroba barangire ne batenga umuntu tuwakira noyo 2013 onya bagusi bategede koinyora igo twabwata bagikoyo chi candidate isatu Uhuru Kenyatta, Martha Karua, Peter Kenneth mbao maneti mbara maneti igaba gikoyo bajite bagayikaransa nyomba bagatanga bono inju twakorire campaign umuntu twakira gikura no Uhuru Kenyatta lakini kuramana koroku nkwale ngororo ninje narorire bono abagusi nindu tokari kuramana ngomugaka Chief Justice yago cha matanga ngoramwa ngamukirie uyino umuntu gosaria no Eibone immature politics itiraba mature. Kora politics era mature bune yango kora. Omwana Ominto Fred igare qualified. Omosike Chief Justice Emeritus
David Kenani Maraga igara overqualified nkiri no mukora hamira umuntu irangora kwana mangana yobo tohereru nanda abana abantu banjite kanisa nande banjite Nyasaye igo ire bintebi ase chiseme egere togoche goika magoroba kwanyigure bunango kwa ngoja goika tole magoroba abantu turangira ni gukia totebe ngaki bono ngai muroje tokobeka ngai mokobeka chika itokobeka chikura. That is how we work politics. Inere guru politics yichisemi ere machuo asenge ncho oyechinga kende bagonte kurumega yestudio madektone zake agonte binga chinga kichere lakini ndeti kankobole asama tukamega torero mu gusika gutegesko oyemero beryo ya national government konda sama tukabwango keromati yanya chireme twarorere ko nyakoranga ebintu gete byangere ko turi mu kibugo cya ase abagusi korwa ase serikali enene ine imati yanyoberere abantu bali abagusi bakurwe bintebyo nakera bakerero mbwende ko bibwata nkarra mu isondo murayo makure county ya gusika batebanga igabwate ngombe bago kama aye note to kama ngombe yesi bono kiko 27 mama egochia korro murayo mogochora politics yeliyo kama chiombe nige saligite ntuliko kora bintu igo abagusi n'abantu turaba ngaini nandi ntuliko nabatebanga ngakora kama chyo ngombe tiyo to kama taxes chia Kenya ni chia ba Kenya bonsi development igete kero ko ba Kenya bonsi igo nande tuatangazire intu abagusi tuatangazire pinga omusike rutere ntuli nehere so ntuli na kwebisa ma gati kabere nga abagusi nga kora kama nande ntutagiti ko babalimo nande ntuntu ana ko bantu tole balimo ntuli ko ngainereria omusike ruto namanyite nga amuntu kuruko mugusi mwanyagetinge tali nere twatiganire nere gekogera ntu amwalibaga nero bire president yentangani ku independence otali ko mugusi obo principal secretary obo PS yani otworokiri pakebisa kubigo twara GPS manya kikaba increase ku 31 to 51 oko increase GPS ku 31 paka 51 omugusi omanya kubora se list ya GPS 51 igo ntuchi nkoro chito chiarweta so musikeruto kale nduliko na kungainereria ngana ande ngatora makigese chibese jini chiaba Kenya bonse yes asengencho oyechinga kyo mwancho mugereria nkorenga to goikera omwerio gabwe omuruberi uyo twango kwanera Cyprian Nyamwamu oyue ore omwate bagatibwa mangana ayoborai nabo igobwene bwo Kenya kolende intarakora tiga omwe edakeye moyoka tebingo omugusi ime ye county Nairobi na tebingo omugusi ime na isiko ye county Nairobi yore gusi ine engaki oborai bwentakoba na inde ingaibara ngaibo entakoba beka 2027 ya mono sana igonda kurangeria minto 20 abagusi omonto kuruko mugusi ime ya Nairobi ime ya Kenya no nyembali bali isiko ya Kenya gekera mbato tegererete ni round ye iga abantu baito ba register gwa kachikura gekera abagusi batali ko register as voters iko barabange buna bono gusi ogana kwanyora abantu mbageti kura gekera mba enge registered igo okurangeri kwa no gutanga ninkoringa bwata chikura so bonge einere message togendrete gutangasa nga bwata chikura so bonge Nairobi mubase gutukuru Nairobi ko enda isiko kwenda waka chikura ororo abagusi bare gusi igo baisa ine waka chikura kurugusi bwatera chikura Nairobi bwatera chikura Nakuru bwatera chikura ase moko nyara guchibwatera bali muri Nairobi mubase gosoka kuru Nairobi bwatera chikura nonye bali bare yange na ngongi ga bantu baito bare Kiambu abantu baito bare sioke mau enseme ya Katani tigaba bwatera chikura haga na likirato konye gegire inere nguba nande nere liti muri yaito omwelio chikura tigatoka ende ngora tutali kuomana na handi tigatoba bangaini bune bitinginya egeret kero to guko mwaka 2027 turangira ni gochie isiko ye tent toigwana na nganga itokobeka chikura bono iga ntuli kuomana nonde bwenzi ikina kitokurangiria abagusiba itobale Nairobi na Kenya ngima mbuya mono mweshimwa Cyprian Nyamwaru mwancho mugereri nigo twakabaire na Cyprian Nyamwamu orina oyue ore omwate bagati bwa mangana yo bwene nabo igo obokoreri obuja ime yense ya Kenya nabo igo chinse au chorogongo arwa Africa go chakira nza chiri chinse ye mono jitekanga chenge meronge enyana isana kurende ndarachi go koro muri bibiri tumachi go so osomoro biri ndo intunda ya kabere igo ndoche ebakurika cha SMS ere batochioka gaiga akorokwa
Bernard Omonga agoteba huyo mheshimiwa alinisaidia sana pale Ogembo 2027 like that is a great man. Timu tuko sema mete Bernard Omonga agoteba kwa mokete sana mwaka 2007. Tuned in from Minnesota Kawangware satellite show iko mzuri sana. Duncan Kurugaria chinsemo cha tauni katikati wetu teba tuned in from South B akorokwanere Immaculate Mora na bego vini sanga teba yes show iko moto sana. Esenge chinga kio tango na so machi ya Rafa Chonsi Pikorende chinga kicha ngeire ebigoti umwancho mulgereria bwen Soko TV ingo wanchera ngambutorega umuroberi oyo na ndende tochiko endera kurugabo ali tukoringa nyasa kara twanchire twagwaka benenche Daniel Omwaga osomoroberi oyo gatwenge no mweshimwa Kolende ko na nende mege kege kenkoretera mangana maya esenchera ayobo ikranu endera kaba no bosonchi boroboto ereru